Això es diu Estancias sobre la conveniencia de pintar las vigas de azul. Abro paréntesis. En una alcoba frente al mar. Cierro paréntesis. Que festejen los cuerpos. Sería como un cielo estriado, tirante, que barren las capas más altas del viento. Una sombra más fría, cruzando en tus ojos redondos. La sombra agresiva de las siestas de agosto. Igual que las raíces de un agua inacabada que persiste en los cuerpos bajo la piel ardiente y otra vez nos acerca y humedece el silencio. Como un celaje de alta mar a franjas que haría nuestro amor aventurado y quizás casi adúltero, que haría más oscura la curva de tu vientre en los nervios del alba. Cuando acude ese otro azul más denso y no se sabe si comienza o termina la jornada. Sería congruente con las voces de los que vuelven a la mar, con las series sonoras ruido de estriba y pasos, y de nuevo el crujir de la madera de las cajas y el caminar pesado de las botas y otra vez el crujido con que hostiga la mañana a los cóncavos del sueño. Y tropiezo en tu cuerpo cuando el agua es todavía acero, en que el azul pretende inercia de otro espacio y cavernosa materia indefinida de tiempo o de bonanza. Puntúen el espíritu. Y en ese pensamiento que se mezcla con olores y ruidos, en ese meditar de entre la tarde quieto como en un golfo de fatiga, a blancos intervalos, a distancias de una idea perdida, como trazos de otra experiencia material, serían texto en sí mismas, ventajoso esquema de referencias que la luz remueve, según gobierne el sol el aire limpio de por la mar, y el tiempo se separa, sin que nadie lo sufra, en dos mitades o en recuerdos brevísimos, en fibras de querer recordar. Y vuelve el pensamiento y está el techo presente y más oscuro. El humo del tabaco las lamería, turbio como una nube baja, y roería la arista de las ideas claras, demasiado precisas, y en cuerpos espumosos como un castillo vivo de tormenta abatiría el vuelo de la imaginación. Lo mismo que en esa hora en el mar, cuando se cruza la niebla en nuestra ruta y nos reduce al mundo más cercano, a la madera asediada de angustia y de ignorancia, cuando el estar pensando y el peso de los miembros son solo un sujeto que a menudo ignoramos. Y mitiguen las sombras intermedias. Y todavía más se harían entrañables
ruda reja celeste que detiene la devorante inercia de sus cosas en las horas ahogadas de abandono, de miedo o de vergüenza, que me tumban con los ojos abiertos, cara arriba, y restañan la frente y desparraman el polvo de las viejas emociones. Y en la excavada sombra que se tiene, midiéndose hacia adentro en estos casos, será bien tropezar con estas varas pintadas con recuerdos de la infancia, de un tiempo en que este techo protegía otro vacío semejante, pero creciendo en el sentido de los árboles, un azul indulgente, de parientes ingenuos, sorprendido cuando preferimos no oír la respiración agitada, y el mar nos importuna al pie de la memoria como bestia tenaz que araña el muro, o la puerta, o el lienzo de la sábana. El mar chapoteante de los puertos, sucio como una víscera, listado de cadáveres de aceites, que reclama en nombre de pasados entusiasmos. Más seguro azul que el de la mar, más inmediato, lloviendo en la conciencia como un bálsamo. Que festejen los cuerpos, puntúen el espíritu y mitiguen las sombras intermedias.